Nk'uko bisanzwe muri kubona Nimbona Irene asanzwe abategurira ibiganiro bijanye n'ivyingo n'imiryango. Uyu munsi rero nabateguriye ikiganiro kijanye n'ibintu bibangama, n'ibintu bisesemye, n'ibintu biteranye ishishe niko nobivuga mu gihe muri mu mibonano mpuzabitsina, ibintu bishobora kubangamira umuntu uwo ari we wese, bishobora kubangamira umugabo canke bishobora kubangamira umugore mu mibonano mpuzabitsina, ariko agatinya kubivuga, akumva yuko kubivuga bimubangamiye, ukavuga ati ninabivuga uwo twubakanye canke uwo turi kumwe mu rukundo ahava abona yuko ahava yiyumvamo ko ntamukunda. Rero ivyo bintu agatinya kubivuga kandi bimubangamira. Hari ibintu umuntu ashobora gukora akavuga ati bino bintu nka kino kintu nkakivuga kirashobora kuza kubangamira uwo turi kumwe, uwo dukundana, uwo twubakanye, kiraza aza kucakira nabi. Ibi bintu rero bibangamira buri muntu uwo ari we wese, simvuze ni bose kuko hari uwo bidashobora kumubangamira canke bidashobora kumutera iryo shishe, ariko benshi igitigira nyamwinshi birababangamira. Niyo mpamvu rero nongeye kugaruka kubabwira nti nimba ikintu kikubangamira, nimba ikintu wumva ko kigusesema, kitaguhumuriza muri wewe, kibwira uwo muri kumwe, uwo mubakanye. Hari ibintu bishobora gusesema umugabo, muga agatinya kubikubwira, canke bigasesema umugore, muga agatinya kubibwira uwo bubakanye. Navyo si bindi, ni ibintu bitanu ngira ndabivuge kuko wewe hari igihe ushobora kumva yuko bitakubangamiye muga bikabangamira mugenzi wawe. Rero mu gihe wumva yuko kino kintu ugira ugikore, banza wiyumvira nti kino kintu nanje bakinkoreye mbega combangamira, mbega consesema. Mu gihe wumva yuko hari ikintu nawe bahora gukorera canke kumva kirakubangamiye, ca wishira mu gishingo ca mugenzi wawe, nawe wumve yuko kujya kuno bangamirwa n'ikintu kanaka nawe gishobora kumubangamira ico kintu. Ikintu ca mbere kibangamye cane, kibangamira buri muntu, mugasimvuze ni bose arabo kwitabangamira, ni mu gihe muba muri mu mibonano mpuzabitsina, harya muba muri mu mabanga yabubatse, ugasanga murakoze agaturu ka mbere, agaturu canke agaku ka mbere mugashima kwiyongeza. Hari igihe rero kujya kuntu bisaba yuko umugabo muva mu gaturu ka mbere mu gaku ka mbere aba yavereshe, aba yarekuye zirya ntanga akazikurikuriramo. Rero naho biruko hari igihe sinzi bivana n'umuntu, burya buba ari nk'ubucafu aba arekuye. Rero hari igihe rero umugabo bimubangamira kongera kuja gusubizamo kuturu ya kabiri muri bwa bucafu, akumva yuko bimenga biramubangamiye. Rero wa mudamu we, mu gihe mukoze agaturu ka mbere muba mushaka kwiyongeza ka kabiri, fata ubyuke ugende witawaze kuko wa mugabo hari igihe ashobora kongera gushaka kugutegura kugira ngo wongere ugire ubushake, akaba yokozayo intoki, akumva rero arabangamiye kuza kongeza kukozayo za ntoki muri vya bindi yashiramwo, canke akabangamirwa no kuko urabona amajambere yaraje, hariho konkana, akumva yuko menga ntiyojana umunwa muri bwa bucafu. Rero muri ico gihe rero wa mudamu we, vyuka ugende witawaze, uheje kwitawaza bigushobokeye usohore amasobe kugira ngo za ntanga zinjiye indani zisohokane n'uyo mwanda muto. Simvuze rero mu gihe uba ugiye kugira kwitawaza ngo ujanye y'isabune canke ugize iki ngo utsirite indani, oya, fata ugire hajya hejuru, woze nyine hajya hejuru, burya bucafu bwasesetse hejuru buveho. Binagushobokeye usobe kugira ngo nivyinjiye indani bigire gute, kuko ajya amasohoro niyo agira gute, yoza imyanda iba iri indani mu gitsina. Rero muri ico gihe niwamara kuba wahogeje neza, azosubira gutegura ari yareze ameze neza. Rero hari igihe rero bya bindi ushobora kubikora, ashaka gukora agaturu ka kabiri
akacareka kugutegura ngo guhe zindi karese bivanye n'ibyo aba yagushizemo. Rero ivyo bintu hari nawe wumva bimubangamiye agatinya kukubwira ati genda witawaze, kuko akavuga ati uno muntu cumenga ndamubwira gende kwitawaza acabona ko menga ari karanshisha, bikamubangamira. Rero ikigira kabiri naco kibangama ico cyambere kibangamiye umugabo. Hariho n'abagore babangamiye akavuga ati jewe bino bintu bingiyemo reka mbanze nitawaze. Rero ivyo bintu birabangama, hamugatinya kubibwira uwo muri kumukacume umva ubimubwiye acabona yuko menga ntumunezwe ntumukunda. Rero nababwira mwa badamu ivyo bintu harige bibangama, uhejeje agaturuka mbere ubona ko bashobora kuyongeza nakandi, genda witawaze byakabaye na ngombwa usobe kugira ngo arya amasohoro akuvemo yose ugira mukora kandi gaturu mwese mwishimye. Ikindi naco nyine kibangamira cyane cyane abadamu, ugaca usanga nyine muhejeje gukora gaturu ka mbere na wa mupapa nawe nyene ntagiye kwitawaza ngatawaze irya mvyara bibondo yiwe, akaca rero ashaka yuko dufate nawe umutegura. Nandiko ndavuga ko amajambere yaje akaca ashaka yuko ashazana yamvyara bibondo ngo umusise uyishire mu kanwa uyonke. Rero harige nawe wa mudamu rero bikubangamira, mva bikagushisha bikagusesema yuko ashobora kuzana yamvyara bibondo yiwe ntiyayogeje ntiyagize iki, ivuye hariya yayivereshesheje akaza kugushirira mu kanwa, ukumva nye birakubangamiye, ukumva nyene gusura atinye kubimubwira toya, ukapfa kubikora yire kubw'urukundo ariko muri wewe ndani byakubangamiye. Rero nawe wa mupapa we nimba ubona ko ushobora gukora gaturu ka kabiri, fata uwoze ijya mvyara bibondo kugira mwongere mutegurane neza. Hari igihe muco muvuga ngo ninaja kwitawaza ubushake burahera, wabishatse nta bushake bushobora guhera, mwongeye gutegurana uragaruka. Ivyo bintu rero ndiko ndavuga icambere nakivuze ko kibangamira abagabo n'ikibangamira abagore, ivyo bintu birabangama cyane ukumva uko biteye iseseme. Ikigira gatatu naco kibangama ikigira gatatu giteye iseseme ni gusomwa n'umuntu atari bros. Nk'aba papa bubatse bari mu ngo, hari igihe bo bavyuka bavuga ati reka nitegure nje ku kazi, akitegura akagenda ku kazi, wa mwanya kuko asohotse inzu agasohoka nyene avuga umudamu ngo be ugiye he na bayi kweri na bizu, wewe wa mudamu wo ukaba utari bros. Birabangamiye, urabizi namwe iyo uvyutse mu gitondo mu kanwa haba hafise odeur imeze ukuntu. Rero wa mupapa rero agiye akaza akagusoma utari bros, biramubangamira. Mwa badamu mwe canke umuntu ari we wese gusomwa canke gusoma umuntu atari bros avuma birabangama. Yiranje rero muzo murakora isuku cane. Ikindi kigira kane kibangama cane ni kujya kuntuma muko mutegurana muhana tirirangi. Aho tirirangi bangamye ugasanga umugabo canke umugore arakuriye ururimi, akakurya ururimi ku buryo rusiga ruhuhutwa ku buryo bukeye uvuga ati mana yanje ururimi rukakunana no guterura mu kanwa. Bigiye bintu rero gutegurana musomana mugirana ratirera ntago bishiramo inguvu, oya ntago ubu bishiramwo ngurumva ngo ni mujyane. Narababwiye kandi noneho tirerangiye kujyana ururimi yaravuye ku isoko, nayi kiri ku isoko bro, ni kujyana iyi minwa yo hefi, iyi minwa yo hefi ni iryoshi, umujyana umunwa wo hepfo murabana amaso y'urukundo baby, amaso ukayorosha mukajyana ya minwa y'amaso wayoroheje, umva nyene wabishatse, utwisuka tworosha naho byoshika mugahana na gwa ururimi mukaruha